Nyob zoo tsoom saib txhua leej txhua tus na, ntawm no yog Cas Taw cov phooj ywg yom. Txog qhov twg los yeej thov thaij duab txhua leej txhua tus thiab. Yog li ntawd, tab tom tsom saib Cas Taw thaij duab nrog ib co noob xaus na, nyob lub zos Xub Nas na, xeev Npaus Lis Kham Xais yom. Txog qhov twg los kaus hniav tsis vov qhov ncauj, qhov ncauj tsis vov hniav li na. Tus mus koob yog tus no na. Peb pais ua si xeev los peb mus ua si xeev Khuam los na, los txog qhov no kuj los ntsib ib co tij laug nyob rau lub zos Xub Nas ntawm no, lawv kuj coj peb los haus ib qho niag ob peb khob niag npias ntawm no thiab yog. Ntawm no yog lawv lub tsev rooj tshoob na. Coob coob li peb pom no thiab na, tsoom saib txhua leej txhua tus yog. Tab tom tsom koob tsom yees duab li peb pom no na, tsoom saib txhua leej txhua tus na. Tus phab tawb no txog qhov twg los neeg yeej thaij duab npaum li peb pom no xwb yom. Cov noob xaus no nyiam kawg nkaus thiab na, los thaij duab tshaj plaws li yom. Thaij tsis txaus kiag li na. Li ntawd, yuav thaij tas los yuav thaij dua thiab. Coob kawg li na. Yog rooj tshoob no yog rooj tshoob ntxhais yom. Cas Taw cov phooj ywg tsis nyob rau sab twg yom, peb tuaj pais ces yeej npaum no xwb na. Tus tij laug hnav tsho dawb no kuj caw peb pom Cas Taw thiab kuj caw peb los nrog haus ob peb khob npias ua ke ntawm lub rooj no thiab yom. Cov no yog ib co niam tsev du lug, kuj tau caw peb los nrog lawv haus ob peb khob npias thiab yom. Cov tub ntxhais hluas no nyiam Cas Taw tshaj plaws li na. Peb txog rau rooj teb twg los caum cuag li peb pom ntawm no na, tsoom saib txhua leej txhua tus na. Cov tub hluas no los tab thaiv no Cas Taw yom, kuj nyiam Cas Taw kawg thiab no. Thov thaij duab lawm thiab, yog li ntawd peb sawv daws saib nawb, tsoom saib txhua leej txhua tus. Ntawm no yog ib lub tsev tshoob na, nyob rau xeev Npaus Lis Kham Xais os. Peb mus rau sab xeev Khuam los txog rau xeev Npaus Lis Kham Xais no, lawv kuj caw kom peb los nrog lawv haus dej haus cawv me ntsis me ntsis lawv lub tsev tshoob ntawm no thiab. Yog li ntawd los txog cov tub ntxhais hluas kuj tsis tau tias pom Cas Taw, lawv kuj nyiam Cas Taw kawg thiab lawv thov thaij duab yees duab li peb pom no na, tsoom saib txhua leej txhua tus na. Ntawm no yog peb tus phab tawb. Tam sim no ib tug los ob tug los na, coob npaum li peb pom na, tsoom saib txhua leej txhua tus. Li no thiaj tias peb tsim nyog yog peb tus phab tawb thiab yom. Yog li ntawd, tas lub teb tas lub chaw no yog cov tub ntxhais hluas kuj twm tau tias tuaj mus ua si zaum no twm tau tias lawv kuj nyiam Cas Taw kawg thiab na. Leej twg pom los kuj thab thaiv nrog Cam Tawb kiag thiab. Lub tsev tshoob no lawv kuj muaj ib koom nroos tis ua lom zem me ntsis me ntsis li peb pom ntawm no thiab. Cov tsoom saib txhua leej txhua tus. Tam sim no tab tom los mus haus npias li peb pom no na, tus peb tawb kuj los nrog cov noob xaus lossis thiab ib co niam tsev haus npias li peb pom no thiab yog. Tam sim no kuj tau Cam Tawb tau ib tug nyuam hluas nkauj thiab. Cam Tawb kuj los tham hluas nkauj li peb pom no tsoom saib txhua leej txhua tus na. Tau thaij phaj pem thib lwm lwm tias na yog pab lawv thiaj tau tuaj rau peb lub npus Vias Khoom no thiab. Yog tias tias tiag tiag ces tej zaum yuav caw mas xyov tus phooj ywg Tawb los yog xib hlub Tawb mas xyov puas yuav tuaj tau. Cov peb cov tub cov ntxhais thiab cov niam tsev thiab nej pab ntseeg cov khoom rau ntawm lub sab tas thiaj sab ntawm no yog ntseeg cov khoom ntawm no rau sab tod, tseg ib qho vaj ntawm no rau peb yuav tau cov tub cov ntxhais thiab cov niam cov txiv nkauj nyab nkauj vauv rooj sab hauv txheej xwm kuj tiav lawm thiab ces cov tub cov ntxhais nej ho muab lub rooj ntseeg ntawm no ntseeg na yog ntseeg cov rooj peb lub rooj ntawm no, peb lub rooj ntawm no rau sab nram no, muab qhov no a la mais zoo zoo cia ib pliag peb cov niam cov txiv thiab cov kwv tij neej tsa yuav los ua si ntawm no thiab yog. Cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, lawv thaij duab nrog Cam Tawb muaj ib ob xuab moos no thaij tsis tau tag li na. Cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, tsoom saib txhua leej txhua tus yog. Cov tub Hmoob li, cov niam cov txiv los ib yam nkaus thiab yog. Thaij duab tsis txawj tag li peb pom no tsoom saib txhua leej txhua tus na. Cov kwv los sis cov noob xeem txhua leej txhua tus. Yog peb cov tub Hmoob li na, yog peb cov tub Hmoob li nyob hauv no, hauv Vias Khoom no thiab yog nyob rau Vaj Peb los ib yam nkaus thiab. Peb cov tub Hmoob li muab peb lub rooj ntawm no ntseeg, peb lub rooj ntawm no ntseeg, ntseeg cia rau sab tod. Yog rau qhov lub no, qhov twg zoo noj los noj, qhov twg tsis zoo noj ib lub koj ib pliag kom lawv thiab ces twb tsis yog tag. Muab cov rooj ntseeg zoo zoo mas kawb rau puag tod li puag nram sab nram no peb thiaj tau lub chaw ntawm koj ib pliag cov niam cov txiv sab hauv thiab no ib npom ntawm. Tus no kuj yog ib tug hluas nkauj thiab na, nyob rau lub zos Xov Nas na. Ib ntawd cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob rau nyob deb nyob ze, kuv yees duab me ntsis, nws kuj txaj muag me ntsis thiab yom. No yog ib tug hluas nkauj na, txiv hlub kawg nkaus na. Peb npaj npaj na yog, npaj npaj siab tuaj peb. Tus no yog ib tug, lawv hais tias phauj Xov no yog phauj Xov nyob rau lub koom hluas ntis ntawm no thiab yom. Lawv tias kom mus ua lub neej ib ntxog no ntu ib nploog. Yog li ntawd, tus tub tus kiv kom nyob tsheej yim, kom tag ib txhis nyob kaj siab lug, tsis muaj dab tsi los ua nej tsaug. Tsuas yog lo lus thiab lus suav nkauj los ua nej ib los tsaug, los thov nej ho zam lub txim. Hais peb nej cov tub cov ntxhais xav kom xib hwb Tawb los hu nkauj rau peb tau mloog los nej ho los sau ntawv los hais thiab na yog. Xib hwb Tawb kuj txawj hu nkauj thiab, kuj txawj seev cev thiab, txawj me ntsis cov peb nyuag muaj thiab. nyob muab siab muab zog, tsis txhob muaj mob nyob kaj siab lug. Khwv me los kom tau ntau, kom tau raws li siab xav. Tus tub tus kiv kom nyob tsheej yim, kom tag ib txhis nyob kaj siab lug. Tsis muaj dab tsi los ua nej tsaug, tsuas yog lo lus thiab lus suav nkauj los ua nej ib los tsaug, los thov nej ho zam lub txim. Hu li ntawd yog wb sim me ntsis suab seb dua tis puas nrov zoo li qub lawm. Rau qhov tias muab cia tau, txij li muaj kab mob los ces muab cia tau ib xyoos ntau no ces tsis tau los muab nws sim li na yog. Wb ob niag phooj ywg ho muab los sim li ntawd, dhau qhov ntawd ces ib pliag kom tiav hauv rau peb ho mam li pib peb lub rooj kev lom zem ntawm no rau cov tub cov ntxhais thiab yog. Li ntawd ua tsaug ntau. Tus tij laug no hu tau ib txoj nkauj zoo mloog tshaj plaws thiab tsoom saib txhua leej txhua tus na. Nyob zoo na, tab thaiv na, tab thaiv na, tsoom saib na, Cam Tawb kuj los nrog cov tij laug Npiam thiab.